Karbiang long along aron repen kido tuma phan mati PGR VGR along kido tuma phan tharle nang jipura KSA KSYC pen ki chinglok ka chisong songja atum long ri long pat charai komji pu arniwang do desang sepen ka chisong apor hut Bihar pen Bihari akhei atum bangkre ki thom Diphu Rongsopi long wangsi thangnat ki choklim aron alo avepin pen Beha keklemji ke wang hut hamphang asong atum khangdun chek Lason si kiche ke Beha somati non-tribal akhei atum aban ki Karbiang long alo Beha bepar keklemji pulote ke choklim aron alo dovek nangji bonta non langdam pulote ke ongdung kiche ke Beha so atum thangnat aron alo avepin pen Beha keklem atum dopiklang Lasona por hut Bihar pen ke wang bang kreket hom Bihari akhei atum Karbiang long nang lutsi Beha nang keklemji aphan Diphu Rongsopi long an wang Lapusona porahud arkoi phai kre player ni Karbiang long Territorial Social Security Association asong atum thekdun long si khangdun cheksi Diphu Municipal Board Chairman aphan top jerpen pachinilo Bangkre ke thoma Bihari atum BR1 GL 2051 truck a number pensi Diphu Rongsopi long an wang bonta katsa asong atum nepdun pen khangdun cheklo Bangso ko thak pherang ke thingno kaning je pona tengke bangkre ke thoma Bihari atum nona mara bangke hormu jorpo igdeta philote futhot pawan thupo lasonsi klembom lang sidame latum anam pen ahem chiri bomlo longlote ladak Beha chuklempo aphilote Karbiang long le nangki thiji atumlo pusi pherang ke thingno ning je pon Duat nilitum ka juduna teng putang te alang tum hormu bang igdeta phini kopisi keklemji punitum marjulo amala tumang na chha bangke nilitum dak las hormu iglote abahera bena ko hormu nang bantu pidi dito na pothai thu bom dito lasi kedo ke koson lonte bata nilitum marjulo kedo bang latum bhara hem se churi bom ta tar mane latum ke pini dak aking kam nang chibi tang lo pini hormu dang jor tang lo pena pili to long le danai thi potum latum illegally nang do bom po citizenship ban ba pine phansi tamel latum ke bodi bo khat Karbiang long alo konatni ben kewang mati kiche ke Beha khai atum thangnat aron alo avepin pensi Beha nangka chuklem bom lapen latum ladak kido thipji apansi bor ibom lasila pusona bank nilitum katsa asong hin pena banki chedondun thek pusi katsa asong ja potu ningje pontu Sini tumnon chisik pon long dak Diphu Municipal Board long information pidet api nilitum tax office long hasatami information pale po department atum kopi tong action engine labang kini litum chonghong lundit po lapen rat atum sitame chonghong lunding na halapu Bihar pen ke wang Bihari atum pherang kia phan kachi thandu na bangki nitum ladak lapuson aron pu kachini nedet ajoksi ke wang pusi che tham pon thu पहले यहाँ पे नहीं आते इस डिस्ट्रिक्ट में नहीं आते लामडिंग में थे लामडिंग से यहाँ पे आए हैं आज ही तो वहाँ से आप लोग के पास कुछ कागज ऐसे है कागज वगैरह सब गाड़ी का परमिट है नहीं ये बिजनेस करने के लिए बिजनेस करके यहाँ पे नहीं है हम लोग का मालूम नहीं था कि यहाँ पे लगता है आपका नाम क्या है संजय कुमार गुप्ता बिहार आप लोग कितना आदमी है अभी 13 आदमी है Diphu pen Govin Tiso Karbiang long life